Helo, Carlam! Nei! Oh. Dwi wrth fy modd yn carlamu draws y ceie a neidio thros y clwydi. Edrychwch. Wow! Roedd honna'n glwyd uchel. Oh. Chi moyn clywed cyfrinach? Dewch yn nes te. Pan nes i ddechrau marchogaeth, o'n i ofn mynd ar gefn carlam. Wir i chi! Oedd ei weld mor bell lan o'r ddaear. Ond dwi wrth fy modd nawr. O! Mae hynna'n fy atgoffa i o stori am fachgen bach a cheffyl. Hoffech chi ei chlywed hi? O, dwi'n caru adrodd stori. Nei! Roedd Lottie ac Osian yn ffrindiau gore ac yn gwneud popeth gyda'i gilydd. Dringo coed, pysgota yn y nant, mynd am bicnic. Ie, popeth! Heblaw am un peth. Roedd Lottie wrth ei bodd ym merlota. Ond roedd gormod o ofn mynd ar gefn y ceffyl ar Osian. Bob dydd, bydde Lottie'n dweud, O, plîs, dere i ferlota gyda fi! Ond gwrthod nai Osian bob tro. Roedd Siwgr Lwmp yn garedig iawn. O, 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 o. Ond roedd e'n glamp o geffyl. O, ac roedd ofn bod mor bell lan o'r ddaear ar Osian. Mae rhai ceffylau yn fawr iawn, yn dyn nhw? Ac mae rhai, fel merlod Cymreig, yn bitw bitw. Nei! Ha! Ie! Oh, merlen wyt ti, yn dyfe, Carlam? Un diwrnod, roedd Osian yn gwylio Lottie yn carlamu ar gefn siwgr lwmp. Ochneidiodd Osian yn drist. Oh, Hoffen ni fod mor ddewr â Lottie. Yn sydyn reit, daeth llais o'r llwyn. Wrth gwrs bod ti'n ddewr, Osian. Llwyn yn siarad? Beth yn y byd? O, nid llwyn oedd e, ond taid. O, roedd Osian wrth ei fodd. Roedd e a taid yn ffrindiau gore. Mi rwyt ti'n fachgen dewr, meddai taid. A phrin bynnag, does neb yn cael bod yn drist ar ddiwrnod fy mhen-blwydd i. Pen-blwydd taid? O, na! Roedd Osian wedi anghofio'r cwbl. Oh. Ydy hwnna'n digwydd i chi? Mae'n digwydd i mi drwy'r amser. Na pam. Mae gen i'r hances yma gyda chwlwm ynddi. Pan fyddai'n cyffwrdd y cwlwm, mae e'n helpu fi gofio pethau. Ha! Ond, uh, cofio beth? Oh. Roedd Osian mewn penbleth. Doedd ganddo ddim anrheg pen-blwydd i taid, ac roedd y siopau wedi cau. O, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod, meddai Lottie. Beth am wneud anrheg? Beth yw hoff bethau taid? Meddyliodd Osian. Wel, Mae'n hoffi peintio a physgota a bisgedi cnau cyll. Mae Taid wrth ei fodd gyda bisgedi cnau cyll. Mm, fi 'fyd. Ho. Yna, cwmpodd wyneb Osian. O, ond mae'r goeden cnau ar ochr arall i'r cwm. Allwn ni byth â cherdded yr holl ffordd yna, hel y cnau, a phobi'r bisgedi mewn pryd i'r te parti. Gwenodd Lottie. Oni bai bo ni'n mynd ar gefn Siwgr Lwmp. Gallai Siwgr Lwmp garlamu i'r goedwig a nôl mewn chwinciad chwannen. Ond a oedd Osian yn ddigon dewr i fynd ar ei gefn? Meddyliodd Osian. Roedd Taid yn meddwl bod Osian yn ddewr. Ac roedd Osian yn meddwl y byd o Taid. Felly... O, o, o'r gore, o, a fi ar gefn siwgr lwmp. O, hwre, da iawn ti, Osian. Wow! Roedd hi'n uchel ar gefn siwgr lwmp. Daliodd Osian am ganol Lottie a chau ei lygaid yn dynn, dynn. Barod, Osh? meddai Lottie. O, yym, yym, ydw, dwi'n credu, meddai Osian mewn llais bach. Ac i ffwrdd â nhw. Carlamodd Siwgr Lwmp fel y gwynt, ac yn ara teg, dechreuodd Osian fwynhau ei hun. Agorodd e un llyged, ac yna'r un arall. O, roeddet ti'n iawn, Loti. Mae merlota'n anhygoel! Neu! Cyn bo hir, gyrhaeddon nhw'r goeden cnau cyll. Ha! O, sdim angen ysgol pan chi ar gefn siwgr lwmp. Ymhen dim, roedd y fasged yn llawn cnau. Roedd hi'n amser mynd adref i wneud bisgedi i Taid. Beth sydd angen i wneud bisgedi cnau cyll? Blawd, siwgr, menyn a... a... O! O! O, dwi wedi anghofio. Beth? O, cnau! O, wrth gwrs! O! Awr yn ddiweddarach, roedd y bisgedi'n barod ac, mmm, roedden nhw'n arogli'n wych. O, na, dim cyffwrdd siwgr lwmp. Mae siwgr lwmp wrth ei fodd gyda phethau melys. Dyna sut gafodd ei enw. Roedd Taid wrth ei fodd gyda'r bisgedi. Y gorau roedd e wedi cael erioed, medde fe. O, roedd Osian mor falch fod e wedi bod yn ddewr a mynd ar gefn Siwgr Lwmp. O, o, ac roedd Siwgr Lwmp yn falch hefyd. Mae gen i gân am siwrne'r geffyl. Hoffech chi ei chlywed hi? O, hoffet ti, Carlam? Hei! O, gwych! Un, dau, tri, dyma hi! Geffyl bach yn cario ni'n dau Dros y mynydd i hel a cnau Dŵr yn yr afon a'r cerrig yn slic Cwmpo ni'n dau Wel dyna i chi dric. Cwyd robin bach a saf ar dy draed, sych dy lygaid anghofia'r gwaed. Neidiwn ein dau ar ein ceffyl bach gwyn dros y mynydd ac i lawr y glyn. Geffyl bach dros frigau y coed, fel tylwyth teg mor ysgafn dy droed. Carlam ar garlam ar gwmwl mawr gwyn, neu dros y lleuad, ac i lawr at y llyn. Dwi'n caru cân a stori dda. Ydych chi? O, gwych, dwi'n falch. Gawn ni stori arall cyn bo hir felly. Hwyl fawr, gen i a Carlam. Nei!